Tîm Ysgolion a Cholegau. Rydyn ni'n cysylltu ysgolion ac yn cysylltu colegau gyda Prifysgol De Cymru. Yng nghanol y farchnad addysg uwch orlawn, mae ein tîm yn rhoi stop ar y sŵn diangen gan weithio gyda chi, y bobl fwyaf dylanwadol yn y broses o wneud penderfyniadau addysg uwch, mwyn rhoi gwybodaeth a chyngor o safon uchel i'ch myfyrwyr. Drwy weithio i amserlen sy'n addas i chi, rydyn ni'n cefnogi athrawon a chynghorwyr tua 2,000 a dros 16,000 o fyfyrwyr a'i rhieni bob blwyddyn, gan adeiladu perthnasau cadarnhaol sy'n para. Mae ysgolion a cholegau yn rhoi adborth adeiladol, gan ddweud bod ein sesiynau ar y campws ac oddi ar y campws yn gwneud gwahaniaeth mawr. Mae myfyrwyr yn pwysleisio sut mae eu profiadau gyda Prifysgol De Cymru yn dylanwadu o'r y broses benderfynu, gan gynnwys dewis cwrs, sefydliad delfrydol, a pinnau fod addysg uwch yn addas ar ei cyfer. Felly, sut rydyn ni'n cyflawni hyn? Mae ein tîm dwyieithog sydd wedi'i leoli yn Ne Cymru yn gweithio ledled Cymru ac ardaloedd yn Lloegr, gan deithio pellter o tua 26,000 o filltiroedd y flwyddyn. Rydyn ni'n darparu 2 wasanaeth allweddol i'n ysgolion a cholegau partner. Y cyntaf yw paratoi eich myfyrwyr ar gyfer y broses ymgeisio i addysg uwch. Rydyn ni'n cynorthwyo athrawon a chynghorwyr gyda llunio eu rhaglen addysg uwch. Cynnal gweithdai, cyflwyniadau a sesiynau unigol i fyfyrwyr a'i rhieni, ac yn arddangos yn ystod ffeiriau addysg uwch ac UCAS a nosweithiau i rieni. Yn ail, rydyn ni'n trefnu diwrnodau blasu, gweithdai a dosbarthiadau meistr mwyn troi blas ar y profiad o astudio yn y brifysgol a'i helpu nhw i ddewis cwrs. Caiff sesiynau allgymorth eu darparu ar safle eich ysgol neu goleg. Bydd ein staff yn ymweld â chi ar adeg sy'n gyfleus ac yn darparu sesiynau sy'n berthnasol i gymwysterau eich myfyrwyr. Tra bod diwrnodau blasu yn cynnig profiadau addysg uwch go iawn ar safle 1 o'n 3 campws. Bydd ein tîm yn cyflwyno chi i rwydwaith eang o arbenigedd. Byddwn ni'n sicrhau bod eich rhaglen llwybr i addysg uwch yn berthnasol i'ch myfyrwyr, eu rhieni a'ch cydweithwyr. Yn y pen draw, y nod yw gwneud y dewis cywir a gwella cyflawniad ymhlith israddedigion, a sicrhau cyflogaeth hirdymor sy'n bydloni eich myfyrwyr. Eisiau gwybod rhagor? Ewch i www.decymru.aec.uk/ysgolion a cholegau, neu gysylltu dros y ffôn neu e-bost.